Nyob zoo na, nyob zoo hnub tshiab os. Zoo siab os, hnub no yog ib hnub zoo na, hnub no yog vas thib 11 lub 5 hlis xyoo 2024 na. Ces peb hu kuv niam laus tus tub plig na yom. Hu li nws xeem tau ntawv mus Kaus Lim no ces peb hu nws plig, peb yuav muaj ib tug nyuj los hu nws plig na. Niam laus thiab txiv laus npaj tau ib tug nyuj los hu nws plig ces peb tab tom hu nws plig. Ua hauj lwm zom zaws na. Pab no tab tom ua hauj lwm. Cov no thiab, ab hu thiab. Qhov no ces tab tom es ua mov na, ob lub yag no no. Dlaab, mej tsis muab dlhaa tag mam li, tsi, muab dlhaa tag mam li ntxuav los. Nees nkaum, mov. Peb ces peb nyob lub zos no ces coob coob li na. Ua mov los ua, ua zaub los ua, tsaug txuj lom los tsaug li na. Cov nyab hab cov tais hluas, cov nam hluas, cov ntxhais, cov vauv tuaj sib paab ua hauj lwm zus qhov zog. Nyab, no ces kuj yog cov nyab hab cov nam hluas puab lug chais cov qos no na, cov hauv dom no thiab chais cov qos yaj ywm no coj lug ib txha hau xyaw nqaj nyuj, ib txha ua kees na yom, muab npe ib kheej ua kees, ib kheej ua es op na. Pab no ntim mov na, ces cov nyab cov tij dlaab cov ntxhais puab lug ntim mov. Cov no txhoov tuaj qab na, txhoov tuaj qab ib pliag ces peb yuav muab ua xyaw nqaij op na yom. Ua hauv no, ua no ntsis hlais koj li tiag. Muab qhov no txaav hlo tom no mas es mej has tau kev. Muab qhov no txaav hlo tom no tiag laj. Nyab koj tuav lub. Nyob zoo na cov nraug Hmoob nyob rau sab Nyab Laj thiab Suav teb, Meskas teb na, leej twg xoom cai hluas nkauj ces nug tau na, tus no yog kuv tus niam hluas na. Tsis tau muaj txiv tseem kawm ntawv nyob hoob tsi? Mos peb, mos peb ces yog hoob yim na, leej twg xoom cai ces tham tau. Muab koj tus feb los hauv no thiab npawg. Ntawv Nplog, ntawv Nplog ces hais na. Es sau tas Ab Pauv Qhua Ntwj no. Ab Pauv Qhua Ntwj no. Ces yog tias leej twg sau tsis tawm ces mam li tham ham kuv, kuv mam li qhia rau nej na. Txawj txawj ua noj ua haus tsis li os, peb cov hluas nkauj Hmoob nyob sab Los Tsuas no mas keej keej na, ua noj haus keej keej xwb na. Tib co es txawj txawj ua noj ua haus xwb. Nej los yuav tau cov ntxhais nyob sab tim no mas nej yeej tsis tshaib plab li. mas na. Tus dlaab tuaj. Nab kob. Ces qhov no kuj yog peb los hau cov nqaij na, hau cov nqaij kees thiab ob lauj kaub kees tiam na yom, thiab yuav ub thiab na. Tsis paub tias nej teb chaws seb nej hu li cas tab sis mas peb teb chaws los ces peb hu tias nqaij ub no na yom. Ces yog cov ib yam me nyuam yaus txaij dag, me nyuam yaus rau rau dag nqaij aub no na yom. Ces qhov no ces kuj yog kuv niam laus na, kuv niam laus kuj yog los sim cov kua nqaij ntawm no seb nws puas xej puas las puas nuas no na. Lawv thiab no kuv niam laus tus tub yuav pais Kaus Lim mas tus yau twb mus na, ces tshuav tus hlob tab tom yuav pais no, ces yuav nce nyob hoom rau hnub vas thib 19 no na. Ces peb los ua noj ua haus na, qhov no ces kuj yog peb tab tom rau pluas mov na yom, ces yuav los khi hlua thiab yuav los ua sawv daws tsaug no na. Ces qhov no cov laus kuj los sib tham zom zaws thiab, hais tias yuav ua li cas, yuav npaj li cas, yuav hliv cawv li cas no na yom, tsis paub ces yuav tsum tau nug na. Ces qhov no ces lawv kuj hliv dej qab zib xwb yom, ces coj los rau cov laus thiab ua sawv daws tsaug. Ces kuv los kuj tsis paub kev cai dab qhuas thiab, tab sis tsis paub tias nej sab teb chaws seb nej ua li cas na, tab sis peb teb chaws no ces peb coj yam no xwb na, peb kuj tsis ntseeg Vajtswv thiab yom, peb kuj tsis coj kev cai tshiab na, peb coj kev cai qub xwb ces cov laus kuj ua li no xwb. Cov neeg muaj nyiaj ces lawv kuj ua tau zoo tshaj plaws li na, tab sis peb yog cov neeg uas txom nyem xwb no ces peb kuj ua dog dig li no xwb. Tab sis nej cov saib thiab nej cov uas ua tau zoo tshaj no los nej kuj txhob thuam thiab na yom. Ces cov no kuj yog cov neej cov tsav xwb na, kuv niam laus ob niag ces ob niag los nyob xyaw neej tsa xwb na, los nyob nrog neej tsa xwb no ces kuj yog neej tsa coob xwb na. Cov no ces yog cov neej tsa, peb cov neej tsa Hmoob Ham nyob rau lub zos Poob Nrau Sawv na, qhia rau nej paub li ntawd. Ho kuv niam laus ob niag ces yog xeem Hmoob Yaj na, ces kuj los nrog cov neej tsa nyob xwb na yom, mus nrog kwv tij nyob los zoo li ib leeg nyob ib qho ces kuj sib yuav tau ces kuj nyob no ces kwv tij khiav tag ces ob niag cia nrog neej tsa nyob hauv peb lub zos no xwb na. Ces qhov no kuj yog tab tom khi hlua, khi hlua kev zoo siab rau tus tub thiab tus nyab no na. Peb tus tub no ces nws kuj nyuam qhuav yuav kiag poj niam yuav kiag nyab tau tsis tau muaj ib xyoos no thiab na. Nyuam qhuav yuav kiag thaum tus tub xeem kiag tau ntawd ces tus nyab ob niag ho cia li sib tham tsuag ces cia sib yuav thaum ntawd thiab xwb na yom. Ces nyuam qhuav sib yuav tau plaub tsib hlis no xwb os. Ces tus tub kuj yuav tau pais ya nyob hoom thiab yuav tau pais hauj lwm txawv teb chaws lawm ces tshuav tus nyab nyob ces tus nyab kuj quaj quaj kawg nkaus li thiab. Tus nyab kuj hais tias, o, nco dhau os, yuav cas no, yog pais ces tus nyob los yuav tsum ua siab ncaj xwb na, ho tus pais los yuav tsum ua siab ncaj xwb na lawm. Thaum yus tsis tau sib yuav mas xav tias sib yuav kiag mas txawm lawv pais los yus mam nyob yus no, tab sis mas thaum los nyob nyob ua ke ntev ces sib nco na, sib nco thiab mob siab na. Thaum yus tus txiv los yog yus tus txij nkawm no yuav pais ib qho kev deb yuav tseg yus nyob ib leeg mas nco dhau lawm os. Nco tshaj plaws lub sij hawm thaum yus pw txog ib tag hmo yus ua yog toog hnov yus tus txiv lub suab thiab yus tig kiag mus sab tod los tsis pom nws, yus tsaug tsaug zog yus tsis los yus xav tias ntshe nyob sab tod tsis, yus sim tig kiag mus vuag kiag los tsis pom nyob sab tod li na. Ho yus yeej los ua yog toog hnov yus tus txiv hais lus los yog yus ua yog toog hais tias yus tus txiv thiab yus hais lus li na. Mus kom tau txhais cab zoo, mus kom tau lub chaw ua thi na. Ua tsaug, thov kom tau no mas cub. Tuaj taab ncig, khwv nyiaj los kom tau nyiaj, khwv kub los kom tau kub, ua sab luj sab ntev. Ces leej twg tsis kheev ntsib ces tsis paub li na. Ces tam sim no ces tus tub thiab tus nyab nkawd kuj hais tias tu tu siab thiab yuav tau ncaim vaj ncaim tsev pais ua dag ua zog rau txawv ib lub teb chaws pais plaub tsib xyoos mam los no ces tus tub kuj yog quaj quaj kawg nkaus li thiab os. Ua li hais uas niam thiab txiv los kuj quaj quaj kawg li thiab na. Ces tus tab tom khi hlua no ces yog nws txiv na, yog nws phob, ho nws niam ces xyov pais twg li. Tag nrho cov no ces yog cov nkauj cov muam thiab cov niam dab laug xwb na. Ces tus quaj no ces kuj yog peb tus nyab os, peb tus nyab ces quaj quaj. Tus los plhws plhws nws taub hau no ces yog nws niam na. Tus no ces yog kuv tus niam laus hlob kiag os.